Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zi sena tingkum kum 2024 naimik mai hechu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zai namai gu Zeme mangka du ze haimena like tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Indiaram kedei ge rezie kahechibe teleu gai ndibe ziegene chunane Indiaram kedei ge Chinese electric meru i makbe ramme zai siaka kesangbe zai pe gu quality i makbe ramme zuadau lak ku de lei ze kacheu de lei. Zai mau mak ketew ze Chinese electric meru i makbe ramme chunage battery, phone zai light ngkau kumi charger ramme meru zai pe gu quality i makbe ramme zu lei dezai nane tingkum kumna kebangki ge bam ra nang gu zai chirun mak ze kechak rangkâng ze du lakna nzu ra ge nang gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Indiaram ge Chinese electric meru ramme siaka kesangbe zai pe gu quality i mak kakesangbe ramme zuabibe ziegene zai chingumbe ramme quality i makbe ze mina kekieme lui gai lu ze me gu kechak rangkâng nta ku ne tat zai chirun mak ge Indiaram kedei ge aigumbe Chinese electric meru ramme je tew ngga ra hanggene aize government melam gene rezie kahechibe ze teleu gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Chinese meru ramme zu ra lei dezaine du pe gu quality ibe runne zu ra lei ze sa lei. Aikum tingkum kum 2024 kum ge anuiram India kedeime gu growth rate ze 6.2% riakum ze bam ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge naikum tingkum kum 2024 gu growth rate ze rangtuâ gaibe ze United Statesme ne sa ze chunage Indiaram kedeime zai Indiaram kedei ge leadership pungme ramme ne mâtâtewbe tak pi gai zai Indiaram kedeime lungkantuabe tak pi gai dadege naikum tingkum kum 2024 kum ge growth rate ze 6.2 peirei ze hang ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge tat tibe tingkum kum 2023 kum ge kechak rangkâng changna leusi teita tew ta ra hangge penui ne rangtuâ gai lu ze aize kechak rangkâng changna leusi ze teita tew nchi chiak ra hangge rang gaibe bechâng kechangbe du chuna re kechangbe du RBI bankme ba ge ze kechak rangkâng changna leusi ze wangkam gai mak re lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2023 kum ge RBI bankme ne kechak rangkâng changna leusi bankme tat lu zai metai ge bank na nabe ge tat lu ze helei ra hangge penui ne pehî ze kekie ze pei gai de lei. Kane leusi du chibe lungki gene du helei kam makbe ziegene pehî gadibe châng ge du penui ne teleu gai dai lu ze metai ge bank na nabe zai chirun mak ze RBI bank na name tat lu ze nangnui kechak rangkâng ze helei dau dui ze post gene nangnui helei dau dui lei ze rang gaibe bechâng re kechangbe du chuna re kechangbe du RBI bankme ba ge ze kechak rangkâng changna leusi ze wang gai kam mak re lei ze kacheu de lei. RBI bankme ba ge chunage kechak rangkâng changna leusi pelane wangchang dibe 97.38% wangchang de lei ze cheu ze kechak rangkâng changna leusi RBI bankme ba ge wangchang gai makbe crore 9330 chuna re kechangbe du wangchang gai mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mimi getai ge du changna leusi ngau dau mei nung ne mi ne mâ kangga bai gai lu ze ngai gai ni mei dezai nane nangnui post gene lang dau di lei kacheube ze haimena suage chitau gai kakedai de lei. Ndamai ge North East Assam State gu Chief Minister tew ze bamme peu Doctor Himanta Biswa Sarma ne anui hezieme kelo Laisong kelo ge wangkeu chang gaibe mai ge sa ze, chunage anui hereuki tat lu ze hereuki ge anui de free gene teleu ra hangge anui card teleube Ayushman card nggame du anui taige ration card bam lei dezai nane kechak rangkâng lak 5 ria gumbe anui du free gene ilaj tew dui lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei. Ndamai tingnai mipui ge Chhattisgarh State ge BSF Border Security Forceme gu gari kedibe accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige BSF sipaime gu gari kedibe accident tewbe gene mina 17me hezam zai mina 5me kahezambe je hezam di kesang di ze penui ane serious kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige Chhattisgarh State ge BSF Border Security Forceme gu sipaime gu chige gari accident tewbe ze steering fail dibe gene gari ze accident tew de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chunage kelak ilangbe peu Gautam Adani ne kelak ilang lei ze kacheu de lei. Zai Gautam Adani chunage Indiaram kedei ge kelak ilang ze lamui zai kedeirei ge kelak ilangbe pa 12be ge Gautam Adani ji lamui lei ze kacheu de lei. Zai Gautam Adani gu net worth ze chunage pelane 8.13 lakhs crore lamui lei ze acheu zai Mukesh Ambani gu net worth ze 8.7 lakhs crore lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedei ge kelak ilangbe peu zane Gautam Adani lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu naikum tingkum kum 2024 keriekeu zi 8 nchu nai dezaine election bam rabe hanggene chunage meram kelo kelo ge zai pe gu vote to rabe bam ramme ge ze sipaime ramme wangchang gai ze lamui zai chirun mak ze sipaime runne mak ze election officer ramme ze du wangchang gai ze lamui de lei. Zai chuna ria kechangbe du sipaime wangchang gai mak zai election officerme ramme wangchang gai mak ze bambe bam ge namai tingnai mipui ge wangchang gai gu zai election ze nchu mai keriekeu zi 8 mai dezaine to gu de lei. Naikum tingkum kum 2024 North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu election bam rabe hanggene chunage kedate che lamui de lei. Zai chirun mak ze kedate perunne mak ze chige pe gu polling ge sipaime ramme zai chirun mak ze election officerme ramme ze du wang gai kam de lei ze cheu zai wang gai makbe bam ge namai tingnai mipui ge penui ze wang gai gu da zai nchu mai keriekeu zi 8 nchu mai tingnai mipui ge election zai vote ze tiam gu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge chauchau gumbe gu area gene anui hezieme ramme pat mei ngkeune ze Assam ge bamme chi la lu gu kane leuse du Manipur ge bamme zai Nagaland ge bamme chi ra hanggene aibe ziemme mangka gene haimena ze chi ba gai ra de lei. Naikum tingkum kum 2024 Laisong constituency gene anui hezieme hangmedai candidate pat che lamui lei kacheube ze haimena suage chitau gai de lei. Aige anui hezieme Laisong constituency gene candidate hangmedai patbe ge BJP gu ticket ngau kakadaibe peu Shri Podaming Riame EM zai pakenabe ge INC, Indian National Congress gu ticket teibe peu Azang Iran Diakpen Riame zai pakechumbe ge anui pau Puramding Zeme independent lam gene nta gu zai pakenabe ge Galakpe Neume pa ze du independent lam gene nta gu lei. Zai Hangrum area gene i ne chibe ge anui hezieme hangna lamui railangbe ge anui pau Nawa Daime BJP gu ticket ngau kakadaibe peu pa ze du naikum tingkum kum 2024 ge nta dai gu zai chirun mak ze independent lam gene nta rabe peu Azang Ponam Saulakpe Neume pa ze du independent lam gene nta gu zai anui Zeme gu area Demlai area ge naikum tingkum kum 2024 NCHAC gu election ge mina hangmengeu election ge zai peram pezatme de nsi gai ra hanggene zopat che lamui lei. Railangbe ge anui pau Ramgalungbe Zeme pa ze independent lam gene nta gu pakenabe ge anui pau Namrang pa ze BJP gu ticket tei lu ze nta gu zai pakechumbe ge anui nai Aram le Rarami le pa ze du independent lam gene nta gu zai pamedaibe ge anui pau Ibuing pa ze du nta gai gu lei ze cheu zai pamengeube ge anui pau Itum Gaing pa ze du peram pezatme de nsi gai gu lei ze naikum tingkum kum 2024 election NCHAC hanggene zopat kai ze lamui lei. Zai aize naikum tingkum kum 2024 keriekeu zi 8 nchu nai dezaine election vote tiam rabe ge mina kekieme anui Zeme du du nsi gai ra hanggene zopatme bau zi ze haimena suage i chi changbe ria zai atai ge information bambe ria ze chi ba gai de lei. Namai keriekeu zi 7 tingkum kum 2024 naimik mai hechu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zai namai chu gu Zeme mangka pau gaibe ge i ne anui Zeme zi zai anui Zeme gu leadersme ramme zi kukeu gai zai kiakeu gaibe ge kiakanzube zai penui zi kiatau makbe bam na comment section ge comment tew gai lau ze kiam gai de lei. Haimena chu kelum de lei.